Katukad ti Basol. Tinapalabas. Maragsakan ni Margarita itinaamuan na apan nakapuor ti farmhouse Daligaya. Napan iti club ni Doña Gorilla, ket impakaam muna iti Doña. Nakipagragsak met ti Doña ken Juana. Kabayatan na, iti rancho ni Astor. Paltugan na kumanda gesto ni Michael ken Joffer, iti inanawan ni Dingas. Asaan na nasayaat nga isu a mayor timang patay kadakwada. Nudiket isu. Imbaga na kani Astor nga isulangan timang patay, ket pinapanaw nanti amuda. Dagdagos met nga impagabor ni Dingas kada gesto ni tikinalida nga abot. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Nalawag kadimot lang timbaga kada kayo at lo. Saan kayon ton ngagpakpakita pa dito'y nagtipunan? Umadayo kayo. Tayti ka nito ngagsubli kayo. Kat makita na kayo ni Amo. Nga uray aniniwan nyo lang. Paltugan na kayo. Matungpal, Dingas. Sayang, titangdan mi at dinainted. Inaramid ni pa bilin na. Dinainted titangdan mi. Di mon sakitan tinaka mo dayta, Justoni. Saan mo na panunutan titangdan nyo? Sana mabalin. Maskan nga itad na titangdan mi. Natangka na talaga ti ulo, ma. Sana mabalin. Mapanganak iti mansyon. Katalak titangdan mi. Inasos mo matan ti paltog mo. Gapo tanatangkan ti ulom. Paltugan na. Tangay di kantong pala. Ipay suklangan, timang pataykan ka. Di na kiraman, Dingas. Uray siya, Dingas. Di nakiraman. Uray taagtong palak iti kayat mo. Dingas, di nagpatayin na. Nung ipilit mo timapan kini Amo. Sigurado asyak ti kapungtot na. Gaputa di ka pinatay. Kat sakton ti patayan na. Ta saan ka nagtungpal iti kayat na. Iso nga ita. Paltugan kalangan. Tangay natangkan ti ulo. Ako, Dingas. Ik-ikan kayo iti gundaway yung nagbiag, Justoni. Ngam kwartalati alday iti panunot mo. Nung pimatayak iti tao, tapulang matanak iti kwarta. Iso nga rod nagbalbaliw kayon. Ulit at Justoni. Umadayo kayon. San kayon nagpakpakita pa dito'y ili tayo? Nalawag? Wen, Dingas. Dingas. Mga barwanan kayon. Wala, kasta nga rod tiramidak. Ngam, kasanon, Dingas. Awan maturnong me. Anya nga itigastusan me. Makamo kayon. Basta umadayo kayon dito'y. Anda kwarta. Anda dito'y bulsak. Adu. Kasta? Ala, ing kayon. Kat saan nga itidalan nga agturong ijay sentro ti pagnanyo. Ta sigurado ang makita na kayo dagiti katalak dito'y rancho. Mangsapol kayo iti sabali a pagnanyo. Sige, nukas tati ko nam. Agtungpal kami. Sige, di ti pagnanyo. Kumamang daytay ti sabali nga ili. Pasi ka pantay. Ingatan. Halakit din. Surutan nyo ti insuro kapag nanyo. Nagrigat mo tan. Sige. Intayon, Justoni. Nagrigatan. Di ka nagreklamo. Sige, ing kayon. Kat sapay lakuma, tadadapay asumaya at tibiyagyo. Sige nga Dingas. Di mo ka di kaya ti sumurot ka na kami. Hintay mo na. Jak mabalin ti sumurot kada kayo. Nang runa kat adda ni Dagimay, saan ko ang mabalin na panawan. Iso sige, ing kayon. At tuyen dagiti inaramat ni Abarita kan pala. Sige, nangusaran nyo ayo.
Pinagkalimi iti abot. Apa iti abot? At dalay paidulin ni amo. Oh. Anaskan ka no nga ikalimi. O sige, inakon. Sige, tinggas. Ay, agyamanak. Nakaturog manan di ato ubiyang. Ay, sangit itay. Wan nga rud. Sapsapulan nate inana. Imbag ata na ay ayot amat laangan. Adamat nagsardang nga lugan. Ay, sige, mabit lang ta kitaak. Kitaak iti tawa. Ha! Nidinggas! Dagimay! O sige, agsarita kayo. Kainak mangisagana iti merienda. Takas na nabambanog ni Dinggas. Sige, kene. Dinggas. Sa dino tinapanan niyo? So may pangatan nga nakasuble ka? Agsarita tantulangan ni Jaiseled. Saan nga ita? Sige nga rod. Awan kayam. Kumusta ti ubing? Mayat mat Agsangsangay tatay. Sapsapulan na ti enana. Ay, kas ano di ato yan Dinggas? Anya nga iti ekas tata iti ubiyang? Basta iwanan nyo ana imbag. Di yo baybayan. Amo, adto iti arak mo. Sige, tinggas. Danggayan nak nga ginom. Ngamin, naragsaka kita. Nakaragragsakak. Amo, bukbukak tabaso yo. Nala. Adto'y amo. Magyaman na ka. Uminom ka mata. Wan, amo. Awan niya tingkas. Awan ka din parikot ko kadagiti talo. Amo, Naramid mo kadimod lang ti imbagam. Asikan ti mang patay kadagiti talo. wan, amo. Ngamsan kon nga ingkali ida. Aniya? Idi pimanaw ka. Impagabur ko lang kadagiti talo ti kinalida. Amo, sa narumba nga damay kali jay rancho at tao. Aniya? Inawis ko ida iti adayo adiso. Adayon iti rancho. Ijay ko idan pinaltugan. Aniya? Una mo, kalbasan na pinaltuga kita. Intinag ko ida iti naunag aderaas. Isungawanan ti pagdanagam, amo. Kasta? Pinaltugak ida iti batog ti puso da. San lang ay ti batog ti puso da. Agraman ulo da. Iti kasta, sigurado amatay da. Kadayjay, talaga anatay dan, amo. Nalaing! Nalaing ka talaga, Dinggas. Pinanunot ko nga amo. Ano ikalik ida iti rancho. Amangan numapan kalyan dagiti katalak mo. Ta siyempre, agsiddaw da, iti imbagak, abumulodak iti talo apala, kan talo abarreta. Kasta? Isuasan ko idan nga ingkali, amo. Sige, awan ti parekot iti dayta. Tinapatag kat awandan. Wan, amo. Alang nga na. Danggayan nak nga uminom. May taabunan ti bangkay, kabsat aman siya. Uy, kabsat. Kalpasan ti misa. Maitabo na yun. Ay, piman mo't na ito yan napasama kadaligaya. Uy nga raw, kabsat. Kasano itan kabsat?
Sikan ti mangimanihar iti farm. Tawan mo ten niligaya. Wen kapilitan akasta. Kunan ni Kabsat Hulyo, akalpasan ti tabon. Ama iwakas dagiti rumbang ama aramid. Iti daytoy anapagteng daligaya. Agsasarita kami amin at trabahador. Kabsat, Pagsasaritaan mi ti rumbang nga aramidan mi. Ita, tawanan ni ligaya. nasayaat no kasta. Kabsat, Astor, di mo ka di pa'y nadamag tinapasamak iti farmhouse? Nganya, Napuoran ti farmhouse. ah, Kat awan nakalasat nga uray maysa. Kasano itan, Astor? Awanan niligaya apag mamauyungam. ah, Natayan niligaya. Naitabonan ti bangkay, kabsat amansyo. wain, kabsat hulyaw. Ket madamdamalaang. Agsasarita kami kadagiti padak at trabahador. Ket nasaya at tadda ka. Isuasikan ti mangedang may papan iti farm. Dakayaw, ti ad-adda makaammo iti farm. Kabsat. Ket no kasano ti panagtalek day di Frances, ken ligaya kada kayaw. Kastama ti panagtalek kaw. Saan nyo abay-bayan ti farm? Taparamot lakada kayo dayta. Para iti kapututan niyo. Kabsat amansyo. Ha, ni Apo Mayor. Adda. Sige. Denggen tayo. Anuan niya ti ibagana. makipagladingit kada kayo at aga-farm. Nga po iti kastoy na pagteng ti farmhouse. Namuak na ito'y ni Margarita. Isu ti nakaamuak ang napuuran gayam ti farmhouse. Makipagladingit ak. Iti napasamak iti pamilya ni Ligaya. Makipagladingit ak, kakabsat. Napanan ni Apo Mayor, kabsat amansyo. Wain, kabsat. Imay nakipagladingit. Kat nalawag din ako nana. Si dadaan kanu at tumulong kada kami dito'y farm. Awan maibagak iti dayta. Kabsat. Basta ti makuna. Saya atin niyo ti agtrabaho. Di yo ipalubos asiriban na kayo ni Apo Mayor. Ha? Kabsat hulyaw. Basta ti makunak. Kitain niyo ti pagsayaatan niyo amin. Ken nasaysayaat. No ditay itulok. Nga adda sa bali ang makibiyang iti farm. Ha? Nasken at matulaw. Ket datayo mutlaan. Saan ani Apo Mayor? Natayon ti akin kukwa iti farm. Kabsat. Ket amangan no pagiin nagawan dakit dima ti farm. Kabsat amansyo. Ket di tay itulok akasta. Kabsat. Kang runaan na. Adda tayo mo't ang mga iwan. Ken mangimanihar iti farm. Isu adi tay itulok. Nga adda sa balay ang makibiyang. Nadamag ko tinapasamak, Kabsat. Imbaga kanyak ni Doña Magda.
Madam, Anyamatan ti kastoyan apasamak kadaligaya. ay, wen nga rod, madam. Naamuhag kan ni Doña Magda tinapasamak. Idi agturungak kumaditoy. Tasarong karak ni ligaya. Umay kami kumaatalaga kada Doña Magda. Tai konsulta mi kan kuana ti maipapan iti binangon tayo ag grupo. Gapo, tadakkelan tinaurnong a kwarta tayo. Ay, madam. Ang kastoy matgayam tinapasamak. Ay, wen nga rod, madam. Nagkasang tinapasamak kadakwada. Nagkasang Ay, pudno dayta, madam. anyamatan tigasat daligaya. Nagkasang Ngam uray awanan da Sir Francis ken Ma'am Ligaya. Ituloy tayo latta ti binangon tayo ag grupo. At da kami amang suporta kada kayo, madam. wen kabsahat. Saan ang mabaling nga agsardeng tinarugyan tayo? Ituloy tayo. Kini. Napanan ni Margareta. Diyak ka mo. Rimwar manin itay. Nagkutsi. Ay, mayat mat kay dino kasta. Tapno saan na nga makita ti ubiyang. Wan nga rod. Naimbaglakit din. Tasan ang nagsangsangit ti ubing. Tapno di na nakita. Ay, kaya't ko kumanga makita ti farmhouse kini. Ngam sana nga makaruwar. Uray siya. Kaya't ko ang makita ti farmhouse. Dito mabalin ti rumor. Ngamin, saan ang mabalin nga isurot ta ti ubing? Ad-adan asaan ta ang mabalin a panawan? Una, Ay, amam ka di asaan ka nakaturturog. Ngamin, pampanunutik daligaya. uray siyak Sanak mat nga nakaturturog. Ay, dagimay. Kasano itan no makita ni amo ti ubing? Saan na nga ta ang mailasin? Nay, apay nga di agsangsangit nga ubing ijay. Kita man. Anya ti ar-aramidin niyo ditoy, balasang kau. Apay nga ada kayo ditoy. Anya ti ar-aramidin niyo ditoy kakay-kaywan, katrabien. Apay adi ka sumungbat, balasang kau. Anya tinapasamak kada kayaw. Asino tinasarakan tilakay iti kakaykaywan. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.